العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan bahasa dan makna bagi nama-nama. Maka penulis ini mengatakan makna bagi nama-nama diambil ini daripada 4 bahagian ataupun daripada 4 perkara. Yang pertama beliau mengatakan minal lughati, yang kedua wal urfi wal syar'i wal qiyas. Jadi ada 4 perkara yang beliau mensyarahkan. Pertama sekali daripada bahasa. Jadi kita ada makna dalam segi bahasa. Kedua, kita ada makna dalam segi uruf. Uruf ini adalah kebiasaan. Kadang-kala kita ada makna dalam segi bahasa, tetapi bila digunakan dalam masyarakat, dia berbeza. Ini kita mengatakan makna dalam segi uruf. Yang ketiga, makna dalam segi syarak. Hukum syarak. Misalnya, bila membicarakan tentang satu perkataan, maka maknanya adalah sedemikian. Kalau dalam hukum syarak, salat adalah al-aqwalu wal-af'alu, al-muftatahatu bitakbir wal-mukhtatamatu bitaslim. Tapi dalam segi bahasa, salat adalah doa. Jadi kadang-kadang kita lihat ini ada perbezaan makna luratan dengan istilahan atau luratan dengan syara'an. Biasa bila kita baca kitab fiqh, ulama kita akan mula dengan mengatakan as-salatu luratan. Lepas itu mereka akan mengatakan as-salatu syara'an. Sama juga dengan tayammum, sama juga dengan tiap-tiap bab ini kita akan ada perkara ini. Untuk menerangkan kepada kita ada perbezaan di antara luratan dengan syara'an. Jadi tak semestinya bahasa Arab mengatakan sedemikian. Dia makna sama ini dengan ini dalam segi syarak. Sama juga dengan puasa ini misalnya. Puasa ini al-imsak kalau dalam segi bahasa. Tetapi dalam segi bila kita mengatakan as-saum syar'an al-imsaku 'anil mufattirat. Menjauhi perkara-perkara yang membatalkan puasa. Begitu juga kita ada perbezaan di antara al-uruf dengan syarak. Ini semua akan dia memberikan misal. Sebab hari ini insya-Allah kita akan masuk ini kepada faslun wa ammal urfu. Saya rasa ini yang kita berhentikan pada minggu yang lepas. Jadi penulis ini membicarakan ini tentang apakah yang dimaksudkan dengan uruf. Apakah yang dimaksudkan dengan uruf? Maka beliau mengatakan wa ammal urfu fa huwa ma ghalaba al-isti'malu fihi. Dari definisi bagi uruf ini, bagi makna dalam segi uruf, dia adalah ma ghalaba al-isti'mal. Apa maksudnya? Apa yang digunakan kebiasaan, banyak kali digunakan dalam masyarakat. Maka makna itu sudah berubah. Makna itu ini sudah berubah. Seperti misal perkataan dabbah. Perkataan dabbah. Dalam bahasa Arab ini dabbah adalah binatang yang melata. Tetapi dalam segi uruf orang Arab ini bila dia mengatakan dabbah, maksudnya binatang 4 kaki. Bagaimana makna boleh berubah daripada binatang yang melata dengan binatang yang 4 kaki? Maka ini adalah perubahan berlaku disebabkan makna tersebut digunakan lagi dan lagi dalam masyarakat sehinggakan ia menjadi sabit bagi mereka. Dalam Al-Quran Allah mengatakan wama min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Tidak ada dabbah, sesuatu perkara yang melata, termasuk manusia. Manusia juga adalah dabbah. Kalau kita balik kepada dalam segi bahasa, dabbah maksudnya apa yang yadibu 'alal ard. Dia asal daripada perkataan dabba yadibu. Dabba yadibu maksudnya bergerak. Nampak tak? Manusia ini juga adalah dabbah. Sebab kita melakukan gerakan. Sama juga dengan binatang-binatang. Sama juga dengan ular. Ular juga adalah dabbah. Walaupun ular tidak ada kaki kan? Ada sejenis ular ada kaki. Tapi kebanyakan jenis ular ini bagaimana dia bergerak? Dia hanya membelitkan badannya sahaja. Ia juga dikirakan sebagai dabbah. Tetapi dalam bahasa Arab bila kita mengatakan dabbah, maksudnya 4 kaki. Binatang 2 kaki mereka mengatakan bukan dabbah. Ayam ini mereka mengatakan bukan dabbah. Jadi dabbah seperti kuda, seperti lembu, ini mereka mengatakan ini dabbah. Jadi ini adalah makna dalam segi uruf. Makna dalam segi uruf. Jadi ada
ada perbezaan makna dalam segi uruf dengan makna dalam segi bahasa. Jadi dia mengatakan fahuwa ma ghalabal isti'malu fihi ala ma wudi'a lahu fil lughati. Jadi disebabkan makna itu banyak digunakan yakni di dalam uruf, yakni di dalam keadaan, maka dia dapat mengubahkan yakni makna yang diletakkan di dalam bahasa. Bihaisu iza utliqa sabaqal fahmu ila ma ghalaba alaihi duna ma wudi'a lahu. Sehingga kan apabila ia disebut, maka makna yang difaham dalam segi uruf itu lebih diketahui daripada makna dalam segi bahasa. Sekarang misalan kita mengatakan kepada orang Arab anta dabah, yang ni mengamuk dia. Kalau kita mengatakan ya dabah, ini seolah-olah kalau dalam bahasa kita memaki hamun dari seseorang. Kalau kita mengatakan kepada orang Arab ini ya dabah, tapi dalam segi bahasa betul ke tidak? Manusia ini semua dabah. Sama juga kita mengatakan ya hayawan. Manusia, kalau kita balik kepada definisi manusia, hayawanun natiq. Tapi cuba bayangkan ini kita jumpa orang, kita mengatakan ya hayawan. Masalah ya, muskilah. Dia akan ingat ini kita mengatakan wahai binatang. Kalau dalam bahasa kita panggil apa? Wahai binatang. Dan yang ajibnya kita lihat bahasa Melayu ini. Bahasa Melayu banyak perkataan ini kita ambil daripada bahasa Arab. Hatta perkataan hayawan. Betul ke tidak? Perkataan hayawan. Kita dalam bahasa kita panggil haiwan. Haiwan. Tetapi asal makna haiwan adalah daripada al-haya. Sesuatu yang ada kehidupan. Jadi manusia adalah hayawan. Binatang-binatang juga adalah hayawan. Itu sebab dalam ilmu mantiq bila kita memberikan definisi bagi manusia, hayawan natiq. Apakah perbezaan kita dengan binatang? Natiq. Yakni kita dapat berfikir. Binatang tidak dapat berfikir. Maka itu bezanya kita dengan binatang. Tetapi kita sama dengan binatang dalam segi apa? Dalam segi hayawaniyah. Sebab kita juga hayawan, kita bernyawa, dan dia juga bernyawa. Tetapi dalam segi uruf, kita tidak boleh mengatakan misalan antal hayawan. Kita jumpa orang, kita mengatakan ya hayawan. Maka disebabkan makna hayawan ini sudah menjadi sesuatu perkataan yang khusus bagi binatang. Maka kalau kita menggunakannya bagi manusia, maka ia boleh menyebabkan orang salah faham. Ia boleh menyebabkan salah faham. Sama juga dengan perkataan dabah. Kalau kita mengatakan ya dabah, orang akan faham apa? Kita sedang mengatakan kepadanya wahai binatang, 4 kaki. Maka ini akan menyebabkan ini masalah. Dari ini yang beliau mengatakan kadabati, dia memberikan misal, ini perkataan kadabati wudi'a fil asli likulli ma dabbah. Pada hak asal yang ini makna dalam segi bahasa ma dabbah. Dabbah maksudnya yang ini maksudnya melata. Summa ghuliba alaihi al-isti'malu fil faras. Selepas itu dalam segi uruf, perkataan dabbah ini dimaksudkan al-faras. Faras adalah kuda. Jadi biasa orang mengatakan kuda adalah dabbah. Dabbati. Ala dabbah. Hatta kalau kita baca hadis Nabi SAW, ada hadis ini misalnya menguatkan Nabi SAW yakni ala dabbah. Yani dia berada di atas ini dabbah. Kadang-kadang kita ada khilaf ini ulama. Adakah dabbah itu kuda ataupun himar ataupun unta. Dalam Syama'il ini kita ada satu hadis yang menjadi mahal khilaf. Sebab hadis tersebut mengatakan Nabi SAW ala dabbah. Jadi ulama yang mensyarahkan hadis, mereka memberikan ini ijtihad. Ada yang mengatakan unta, ada yang mengatakan ini kuda. Kadang-kadang ini pernah ada berlaku ini seperti ini. Sebab perkataan dabbah ini adalah lafaz yang umum. Lafaz yang umum. Wal ghaid wudi'a fil asli li mawdi'il mutma'in min al-ard. Perkataan ghaid ini pun sama juga. Asal perkataan ghaid ini dia adalah bahagian bawah bumi. Asal perkataan ghaid yang daripada ghata yarutu. Ghata yarutu yang maksudnya dia masuk ke bawah. Tetapi dalam segi uruf maksudnya adalah tai. Ghaid. Summa ghuliba alaihi al-isti'mal fi ma yakhruju min al-insan. Selepas itu yang ini dalam segi uruf dia ma yakhruju min al-insan. Ini maksudnya apa yang keluar daripada manusia, tai lah. Apa yang keluar daripada manusia. Fayasiru haqiqatan fi ma ghuliba alaihi. Maka dia menjadi makna haqiqah.
haqiqah urfiyah. Ini kita panggil haqiqah urfiyah. Haqiqah ini balik ini kepada uruf. Jadi kadang-kadang kita ada haqiqah lughawiyah, kadang-kadang kita ada haqiqah urfiyah, kadang-kadang kita haqiqah syar'iyah. Seperti ada orang menanyakan berkenaan dengan menggunakan perkataan kau dengan aku. Adakah perkataan ini sebagai tidak hormati akan Allah Subhanahu Wa Taala? Maka kita balik kepada uruf. Betul ke tidak? Kita balik kepada uruf. Yang ini bila kita mengatakan perkataan ini dalam doa, biasa doa-doa kita semua ini, wahai ya Allah, engkaulah yang Maha besar, engkaulah. Selalu kita menggunakan perkataan engkau, betul ke tidak? Jadi ini dalam segi ini kita punya uruf ini adalah menunjukkan ketinggian ini Allah Subhanahu Wa Taala. Tamam? Jadi kita lihat ini hatta dalam segi bahasa kita ada kait mengenai dengan hukum. Ada kait mengenai dengan hukum. Fima yakhruju minal insan fayasiru haqiqatan fima ghuliba alaihi fa idza utliqa humila ala ma yasbutu lahu minal urf. Jadi apabila perkataan ini digunakan, maka kita balik kepada makna uruf. Sebab itu yang dimaksudkan. Itu yang dimaksudkan. Kalau kita mengatakan saya nak salat, uridu an usalli, apa yang kita faham daripada maksudnya adalah dia nak melakukan salat yang ada rukuk dengan sujud. Bukan dia nak doa. Walaupun perkataan salat ini dalam segi bahasa, maksudnya adalah doa. Tetapi kita mengambil makna uruf. Sebab itu yang kita faham konteks yang dia sedang berada di dalamnya. Tamam? Jadi sama juga bila kita baca Al-Quran dan hadis Nabi SAW, bila Nabi melakukan lafaz yang satu lafaz, apakah yang dimaksudkan? Adakah dimaksudkan makna dalam segi bahasa, ataupun yang dimaksudkan adalah makna dalam segi uruf pada zaman yang dia berada di dalamnya. Jadi ini yang dimaksudkan dengan makna dalam segi uruf. Selepas itu penulis mengatakan wa amma syar'u. Ini yang ketiga. Fahuwa ma ghalaba syar'u fihi ala ma wudi'a lahu al-lafdhu fil lughati bihaitsu idza utliqa lam yufham minhu illa ma ghalaba alaihi syar'u. Yani dalam segi syarak pula, perkataan dalam segi syarak maksudnya apa yang diletakkan maknanya oleh syarak. Yakni bila kita menggunakan perkataan ini, yang dimaksudkan adalah makna yakni syarak dan bukan yakni makna bahasa ataupun makna uruf. Jadi ini adalah lafaz yang digunakan dalam syarak. Seperti mana kalau kita baca kitab fikih, ulama kita mengatakan syara'an. Maka kita tahu ini adalah makna yang dalam segi syarak. Penulis memberikan misal kas-salah. Perkataan yakni salat. Ismun lid-du'a fil lughah, dalam segi bahasa dia adalah doa. Summa ju'ila fi syar'i isman li hadhihi al-ma'rufah. Selepas itu syarak menerangkan makna ini dan meletakkan makna ini sebagai makna yang membawa perbuatan di dalam solat. Bukan yakni doa. Wal hajj ism lis qasd. Ini sama juga perkataan haji dalam segi bahasa al-qasd, yakni niat. Tetapi bila kita dalam bab dalam Islam, bila kita membicarakan tentang haji, adakah awak sudah melakukan haji? Saya telah melakukan haji. Mari kita pergi haji. Yang dimaksudkan adalah yakni laksananya haji, bukan yang dimaksudkan adalah niat. Sebab asal perkataan hajj adalah al-qasd. Summa nuqila fi syar'i ila hadhihi al-af'al. Maka maknanya daripada asal bahasa dinukilkan yakni kepada syarak, membawa makna yang lain. Fasara haqiqatan fi ma ghalaba alaihi syar'u. Maka dia menjadi makna haqiqah. Jadi ini kita panggil yakni makna haqiqah syar'iyah. Jadi seperti mana kita ada haqiqah urfiyah, kita ada haqiqah syar'iyah. Sebagai misal, kalau kita mengatakan salat sebagai doa, ini adalah haqiqah lughawiyah. Salat ini sebagai perbuatan, ini adalah haqiqah syar'iyah. Haqiqah syar'iyah. Fa idza utliqa humila ala ma yasbutu lahu min urfi syar'i. Jadi apabila ia digunakan perkataan ini, maka asal maknanya adalah makna dalam segi syarak. Asal maknanya adalah makna dalam segi syarak dan bukan makna dalam segi uruf ataupun yakni bahasa. Penulis ini mengatakan selepas itu yakni pendapat yang marjuh. Yakni biasa Al-Imam Syirazi, beliau akan kedepankan pendapat yang dipilih dulu. Selepas itu beliau akan mengatakan summa, dia mengatakan wa min ashabina. Ada sebahagian daripada ashab kami. Ashab di sini apa maksudnya?
Yakni maksudnya ulama dalam mazhab, ya. Ulama ini di dalam mazhab. Man qala laisa fil asma'i syai'un manqul ila syar'i bal kulluha mubqatun ala mawdu'iha fil lughati. Ini adalah pendapat yang lemah ini. Pendapat ini mengatakan semua nak kena balik pada bahasa. Semua nak kena balik kepada yakni bahasa. Ala kulli hal, ini adalah pendapat ini yang marjuh. Fa salat ismul li du'a. Jadi mereka mengatakan salat dia adalah nama bagi doa. Wa inna ma ruku' wa sujud ziyadat. Jadi mereka syarahkan macam mana kita nak melakukan kesinambungan di antara makna dalam segi bahasa dengan makna dalam yakni dalam segi yakni Islam ataupun dalam segi syarak. Maka mereka mengatakan salat ini kita nak kena balik kepada lebih lughatan. Dia adalah doa. Manakala melakukan sujud dan rukuk ini semua dinisbahkan kepadanya, maka asalnya adalah hakikat lughawiyah, bukan hakikat syar'iyah. Nampak tak? Yakni mereka mengatakan segala-galanya mesti balik kepada asal bahasa. Bukan ini asal ini syarak. Sebab bahasa adalah asal mereka mengatakan. Tapi macam mana kita nak faham salat yang kita melakukan misalan rukuk dengan sujud? Maka mereka mengatakan asal dalam segi bahasa dia tetap doa. Maka rukuk dengan sujud ini hanya nisbah saja, yakni kepada makna doa tadi. Kepada makna doa tadi. Yakni perbuatan yang ini di dalam solat ini termasuk daripada makna dalam segi bahasa, iaitu doa. Udifat ila salati walaysat yani minas salah. Walaysat minas salah. Kama udifat ilaiha tahara walaysat minha. Yakni maksudnya di sini adalah dia hanya dinisbahkan sahaja. Tetapi perkataan yang aslinya tidak ada kait mengait ini dengan salat. Tidak ada kait mengait ini dengan salat. Sama juga dengan perkataan tahara. Tahara dalam segi bahasa an-nadhafah. Tapi bila kita membicarakan tentang tayammum ini sebagai misal, maka ia dinisbahkan ini kepada yakni kebersihan, walaupun ini pada asalnya ia tidak ada kait mengait. Ala kulli hal, yakni mereka menafikan ada yakni haqiqah yakni syar'iyah. Ini bagi bahasa. Ini adalah haqiqah lughawiyah saja mereka mengatakan. Wa kadzalikal hajj ismun lil qasdi wat tawaf was sa'i ziyadat udifat ila al haji wa laysat min al hajj. Sama juga berkenaan dengan haji, maknanya adalah al qasd, tetapi perbuatan-perbuatan haji dinisbahkan kepadanya. Fa idza utliqa ismu salati humila ala du'a wa idza utliqa ismul hajj humila ala al qasd wa huwa qaulul Asy'ariyah. Ini sebahagian dari ulama dalam mazhab al-Asy'ariyah yang mengatakan sedemikian. Wal awwalu asah. Penulis mengatakan pendapat yang pertama. Pendapat yang pertama mengatakan beza di antara makna dalam segi lughawi dengan makna ini dalam segi syar'i. Dan beliau mengatakan wad dalilu alaihi anna hadhihi al-asma' idza utliqat fi syar'i lam yu'qal minha al-ma'ani allati wudi'at laha fil lughati. Dalilnya adalah kalau kita mengambil pendapat yang kedua, maka ia tidak dapat menerangkan maknanya. Maknanya tidak dapat difahami dengan baik. Kalau kita mengatakan salat hanya dimaksudkan doa sahaja, bagaimana kita nak mengkaitkan sujud dengan rukuk kepada maknanya dalam segi lughawi? Maka melakukan kaitan ini merupakan sesuatu yang tidak dapat diterima. Lam yuqal minhal ma'ani allati wudi'at laha fil lughati fadalla ala annaha manqulah. Maka pendapat yang diterima adalah maknanya dinukilkan. Maknanya dinukilkan daripada bahasa kepada syarak. Jadi boleh faham apa khilaf ni di sini? Rumusannya apa khilafnya? Yakni pendapat yang pertama mengatakan kita ada makna dalam segi lughawi, makna dalam segi syar'i. Jadi makna syarak ini dinukilkan daripada bahasa. Pendapat yang kedua mengatakan tidak ada makna dalam segi syar'i, hanya makna dalam segi lughawi. Lepas itu bila mereka mengatakan sedemikian, masalahnya apa? Bagaimana kita nak kaitkan dengan makna dalam segi syar'i? Mereka mengatakan tak apa, kita tetap ini dengan takrifnya. Kita tetap ini dengan takrif salat adalah doa. Salat adalah doa. Jadi salat itu maknanya adalah doa. Manakala perbuatan salat ini seperti rukuk dan sujud, kita hanya menisbahkan sahaja. Walaupun ia tidak ada kait mengait.
Walaupun ia tidak ada kait mengait. Tapi kita tidak boleh mengatakan salat itu adalah al-af'alu wal aqwalu wal al-muftatahatu bit takbiri wal muhtatamu taslim. Ta'rif yang dibagi salat, yakni as-salat ad-du'a. Tetapi selepas itu ini kita mengatakan perbuatan-perbuatan ini adalah termasuk ini daripada perbuatan salat. Tetapi makna salat ini tidak berubah. Kita tidak menukilkan makna dalam segi bahasa kepada makna dalam segi kepada segi syarak. Wallahu a'lam bissawab. InsyaAllah minggu depan kita akan bicarakan yang seterusnya. Boleh insyaAllah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil